no peb kuj sawv daws sib tham hum yuav los ua ib qho phib thi kam los ua ib qho uas kev cai Hmoob lwm tsiab, lwm tsiab peb caug los yog lwm sub rau lub tsiab peb caug rau tej me tub me nyuam tau kawm thiab peb tau sawv daws tau tuaj luaj phib thi kam rau lub sij hawm no no. Ces hnub no, hmo no ces yog hmo uas hli tag na, yog hmo uas hli los tag rau hmo no na, ces tag kis ces yog uas xiab ib, pib xiab ib thiab uas lub uas ib hlis ntuj. Kuv lwm no mas kuv lwm vij sub lwm vij sw, lwm kev iab lwm kev daw, lwm kev phem kev tsis zoo, lwm nim no hleb tag hleb tawg, lwm tsuj vuam tais lais nyas, lwm nim no kev tsis haum xeeb, lwm kev nim no lwm kev tsw, mus nrog lub hnub coog nrog lub hli kaw, mus lawm zaj qho kom ntej tsis hnav muag tsis pom, nim no xyoo tshiab tuaj mas kom nim no qav tshiab tau noj dej tshiab tau haus. Mas kuv lwm no, lwm tom tag rau tom txuas, lwm tom txuas rau tom tag, lwm qab roob rau qab ha rau vaj rau tsev, me nkauj qaib nkauj npua huv tib si, kom nim no vij sub vij sw, kom kev iab kev daw kev phem kev tsis zoo, nim no kev nkeeg kev nim no tub sab tub nyiag kom nim no ploj mus nrog lub nim no xyoo los mus lawm zaj qho kom ntej tsis hnav muag tsis pom, kom sawv daws no noj qab nyob zoo, noj qab haus huv nrog lub xyoo tshiab, nim no mus laj fab tsis ntsib mob, mus toob fab tsis ntsib nkeeg, mus lawm laj fab los nrog luag khwv tau noj, mus lawm toob fab los khwv kom tau haus, khwv lawm mab teb noj tsis tag, khwv lawm suav chaw los haus tsis qis os. Kuv lwm no mas lwm nim no kev iab kev daw, pov tseg mus kom tas kom huv, ntawm niam ntawm txiv ntawm kwv ntawm tij ntawm viv ntawm ncaus, ntawm tub ntawm ki huv tib si na, tsis pub los aiv os nim no kuv cov neeg, nim no 18 xeem neeg no, kom nyob dawb li txhuv nyob huv li dej, nyob ntsuab li zoov nyob doog li tsua, kom nyob thiab niaj tsis muaj mob puas xyoo tsis muaj nkeeg. Ces li no rov los ib lwm ntxiv, kom nim no sawv daws no noj qab haus huv noj qab haus dej os, kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg os. Nej nres tuaj yuam yim sab yim me tub me nyuam los cov tsheb yuav los mus na. Los no mas lwm lub tsheb no, nim no kom vij sub vij sw dhau mus, lwm los vij tab vij npog, dhau mus rau mab teb dhau mus rau suav chaw, kom nim no lub tsheb no mus kaj mus huv, mus nce txoj tsis tshav mob mus nce hav tsis tshav nkeeg, kom luag pom luag txaus ntshai luag pom luag txaus pab xwb kom nim no txhob muaj mob muaj nkeeg muaj mob muaj vij sub vij sw os, kom tsav dawb tsav huv, niaj ib xyoos khwv lawm laj fab kom noj tsis tag khwv toob fab haus tsis qis os. Lwm vij sub vij sw os, lwm sub dub lwm sub doog os, lwm khawv txiv lwm khawv kum os, lwm mus rau mab teb lwm mus rau suav chaw os. Nim no kom tsav mus laj fab khwv tau noj, tsav mus toob fab khwv tau haus, kom txhob muaj mob muaj nkeeg muaj xaiv muaj lus, txhob muaj plab muaj ntug, khwv me los kom tau ntau khwv ntau los kom noj tsis tag, tsav lawm laj fab tsis muaj mob, tsav toob fab tsis muaj lus, kom tau noj tau haus nrog lub xyoo tshiab no mus lawm tom ntej os, khwv lawm nce toj kom muaj noj khwv nce hav kom muaj haus, kom noj qab nyob hauv luag. Laus tas xyoo tshiab tuaj, kuv lwm no mas kuv hu sawv daws no plig nyiaj plig kub. Kuv muaj tus lau qab no hu plig nyiaj plig kub plig tub plig kiv, hu nyiaj hu kub hu tub hu kiv hu tsiaj hu txhuv hu qoob hu loo, rov los rau hauv vaj rov los rau hauv tsev, kom nim no khwv tsawg los kom noj tsis tag, khwv ntau los kom haus tsis qis, khwv lawm laj fab noj tsis tag khwv lawm toob fab haus tsis qis. Nim no kuv muab tus lau qaib no qua qw hu sawv daws mas ib tse 20 leej os. Nim no 18 xeem Hmoob ib tse 20 leej kom sawv daws no los noj qab nyob huv noj qab haus luag. Nim no mus nram mab los kom noj tsis tas, mus nram suav los kom haus tsis qis, leej twg khwv tsis tau, 18 xeem Hmoob mus khwv kom tau na. Hmoob Vias Kab Fab khwv kom muaj zaum no na. Zaum no mas kom nim no kom haum xeeb na. Luag khwv tsis txog Hmoob Vias Kab Fab khwv kom txog. Nim no kom tau noj tau haus nrog hmab nrog suav nrog teb nrog chaw os, khwv kom tau muaj yeej, khwv kom tau noj tau haus, tub ki mas kom los puv vaj puv tsev xyoo no tiag tiag na. Nim no yeej tiag los puv phav puv nas, qoob loo los puv thaiv puv ntsug lawm, los puv vaj puv tsev os. Nim no tus lau qaib no mas, nim no ua hnub twg mas kom los hnub ntawd kom tau los nyob ua twj kom los zaum ua luag laus. Noj tab li txug nyob hu li dej nyob ntsuab li zoov nyob doog li tsua. Kom niam mloog txiv hais os, txiv mloog niam qhuab, mloog neej mloog tsav mloog poj mloog yawm os. Mus los qhov twg ua zoo sib hais kom txhob muaj plaub muaj ntug, txhob muaj xaiv muaj lus ntxiv os. Niam xaiv niam lus niam plaub niam ntug ces ntuj rhe pov rhe xyoo no kom nyob dawb nyob huv, nyob dawb li txug huv li dej nyob ntsuab li zoov nyob doog li tsua, txhob muaj xaiv muaj lus, kom noj qab nyob zoo na ib tse neeg nkaum leej, 18 xeem Hmoob uas nyob lub Vias Noj Qab no na. Sawv daws tau noj tau haus na mog. Txais tus qaib es peb sawv daws nkag lub qhov rooj ntawm no na, peb sawv daws nkag lub qhov rooj pem nkag ib tug zuj zus, nkag lub qhov rooj ntawd mus txog ntawm cub. Koj mas, Vaj Koob yawm txwv rauv tseg, rau tub rau kiv ua neej nyob rau tom qab, muaj plaub muaj ntug, muaj hlawv muaj kub kom tas, muaj xaiv muaj lus muaj kub kom tas mus, muaj mob muaj nkeeg muaj kub kom tas mus rau hluav taws kub rau dej tshoob lawm, lawm zaj qho tiag tiag. Niam txiv tsis sib haum xeeb, lawv kom tas zaum no mus, tas xyoo no mus muab hlawv pov tseg mus kom ua neej xyeem hauv xyeem som. Nim no kom ib tug mloog ib tug hais, kom niam mloog txiv qhuab txiv mloog niam lus mloog tiag tiag na. Kwv tij tij tub los txhob hais lus sib ntswg sib ntswg. Lub neej no kom sawv daws no noj qab nyob zoo noj qab haus luag tiag tiag li. Rau dej kub hluav taws tshoob mus kom txog lawm zaj qho. Xyoo no mas kom nej sawv daws no, tej niam txiv los kom txhob muaj mob muaj nkeeg na, txhob muaj xaiv muaj lus. Luag khwv tsis txog nej khwv kom txog mog, luag khwv tsis muaj nej khwv kom muaj. Nej khwv mus tom ntej kom neeg tsis paub, khwv mus tom qab kom neeg tsis pom, khwv mus kom yeej plaub khwv mus kom yeej nkeeg, khwv mus kom yeej nom yeej tswv yeej plaub yeej ntug yeej xaiv yeej lus nawb mog. Sawv daws no yeej mam los mus nthuav rau niam no dej tshoob hluav taws kub tiag tiag. Tau noj yim khwv yim tau haus kom txhob muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus. Khwv tom ntej leej twg tsis paub khwv tom qab leej twg tsis pom. Tus khwv kom tus tau noj tib si na. Nim no txiv los los kom txiv coj niam, niam los niam coj tub coj ki, tub ki los mas kom coj nyiaj coj kub coj nim no nqaij coj hno coj nim no noj coj haus los puv vaj puv tsev coj pis tub pis kiv pis niam pis txiv los, los kom puv teb puv chaw puv txaj puv chaw puv vaj puv tsev. Nrog lub xyoo tshiab no lam khwv kuj lam tau, lam khwv kuj lam nrog luag muaj tib si nawb. Kom pis los puv vaj puv tsev os, puv teb puv chaw puv txaj puv chaw. Tam sim no mas yog lub sij hawm uas peb lwm sub tag, hu plig tag peb tua phom no yog tua kev phem kev tsis zoo na, tua dab vij sub vij sw kom tuag mus na. Kom uas peb ua neej peb muaj yeej, muaj tej tsav vam rau lub xyoo tshiab tom ntej no mus na. Hlawv kom tag nrho na. Hlawv tiag tiag li peb thiaj muaj yeej. Hlawv lub kwv lawm. Hlawv tiag tiag no. Hlawv kom tag nrho ntawd. Hlawv tiag tiag lawm, thiaj tua yeej lawm. Thaum ub mas yog peb Hmoob ua rog nrog dab tsis zoo mas peb ntiab dab tua dab lawm mas yog peb muaj kev cai tua phom, tua phom xaus xyoo los mas yog peb ntiab kev phem kev tsis zoo kom uas peb muaj yeej rau lub xyoo tshiab na. Tua tej nyuag uas dab phem dab tsis zoo, dab quav cawv, dab quav pias, quav kha la ua ke los tua kom tuag tag li. Xyoo tshiab no peb yuav cov txiv neej cov poj niam yuav xyaum ua neeg zoo. Ua dab niam yau tsis tua, tu siab. Tua tej nyuag dab phem dab tsis zoo xwb. Dab quav, dab quav los tua kom tuag mus, dab quav cawv los tua kom tuag mus. tej nyuag dab tub nkeeg no tuaj tom tsev tib si mus rau lub xyoo laus na. Lub xyoo tshiab ces sawv daws yuav sib. Tus lau qaib no yog ib tug lau qaib uas peb muab coj los mus hu plig, coj los mus hu kev zoo, coj los hu peb cov tib neeg, peb cov kwv tij sawv daws, cov kwv tij neej tsa peb hu rov. Ces peb tus qaib no ces Hmoob ntseeg hais tias yog ib tug qaib uas muab coj los hu kev zoo rau Hmoob na, hu plig rau sawv daws. Peb ib tsev neeg nkaum leej, txhua leej txhua tus me hlob me yau, nim no koj ua nyab coj mus tu mas kom huam vam, tu ib mas kom tau ob, tu ob mas kom tau plaub, tau tsib, tau rau, tau xya, tau yim, tau cuaj, cuaj, kom los puv nkuaj puv thaiv puv ntsug, los hlub tau lub teb lub chaw, kom tau lub teb lub chaw yug, tau lub teb lub chaw noj, tau lub teb lub chaw yuav, kom los puv vaj puv tsev puv nkuaj.